Wyt ti'n caru pêl-droed ac eisiau dathlu bod Cymru wedi cyrraedd rowndiau terfynol Ewro 2020? Wyt ti'n hoffi barddoni? O'i ti ymlwyddyn 6 neu iau? Wel, dyma'r cyfle i ti. Mae Cymdeithas Bêl-droed Cymru a Llenyddiaeth Cymru wedi dod ynghyd i greu cystadleuaeth farddoniaeth exclusif Ewro 2020. Y cyfan sydd angen gwneud yw ysgrifennu cerdd yn Gymraeg neu yn Saesneg ar y thema hunaniaeth. Mae gwobrau gwych ar gael i'w hennill, gan gynnwys crysau pêl-droed Cymru wedi'u llofnodi gan y garfan a phecynnau llyfrau. A bydd y cerddi buddugol yn cael ei cyflwyno i'r chwaraewr cyn gêm agoriadol yr Ewros. Mae'r panel beirniadu yn cynnwys 2 o chwaraewyr Cymru, Bardd Plant Cymru, Gruffydd Owen, Children's Laureate Wales, Eloise Williams, a'r gantores gyfansoddwr Cizzy Crawford. Y dyddiad cae yw dydd Iau yr ugeinfed o Fai. Ewch amdani! A phob lwc!